Thukhente a lian 4. Deborah le Barak in Sisera zo. Ehud a sih khit ciangin Topa muhna ah Israel mite a sia gamta kik uh hi. Tua ciangin Topa in Hazor ah a uk Kanaan kumpipa Jabin khut sungah amaute a pia hi. Ama galkapte a ukpa pen Haroseth Hagoyim ah a teng Sisera ahi hi. Tua ciangin Israel mite huhna a ngen dingin Topa tungah a kiko uh hi. Bang hang hiam cihleh amah in sikleng 900 nei a Israel mite kum 20 sung nakpitakin gim a pia hi. Tua hun lai-in Lappidoth zi kamsang numei Deborah in Israelte thu khen hi. Tua nu Ephraim mualtung gam sung Ramah le Bethel kikal nisuh kung nuai-ah tu zel a, thu a khensak dingin ama kiangah Israel mite hong pai uh hi. Amah in mi sawlin Naphtali gam Kedesh panin Abinoam tapa Barak samsakin ama kiangah, Topa Israelte Pasian in nang thu hong pia in, pai in, Tabor mualah na mite khawm inla, Naphtali minam le Zebulun minam panin mi 10000 bang la in, hong ci hi lo ahi hiam? Keimah in Jabin galkap mang Sisera Kishon gunah nang hong dawntuah dingin a lengte le a galkapte tawh ka kaikhia dinga, na khut sungah amah kong pia ding hi, hong ci hi, a ci hi. Barak in ama kiangah, kei na hong zuih ding leh ka kuan ding hi. Ahi hangin kei tawh nong kuan kei ding leh ka kuan kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, nang tawh kong kuan taktak ding hi. Ahi zongin gualzawhna pen nangma minthan nading hi lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in numei khat khut sungah Sisera pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Deborah dingin Barak tawh Kedesh ah pai hi. Barak in Kedesh ah Zebulun minam le Naphtali minamte a sam hi. Ama kiangah mihing 10000 bang kuanto uh a, amah tawh Deborah kuanto khawm hi. Tu-in Moses zi kamsangpa Hobab suan le khak Ken mite sung panin Ken mi Heber paikhia a, Kedesh kiangah Zaanannim a tawsaw ciang pekah a puanbuk a lam hi. Abinoam tapa Barak Tabor mualah paito khin, ci-in Sisera kiangah a kigen ciangin, Sisera in a leng khempeuh, sikleng 900 le ama kianga om mi khempeuh Haroseth Hagoyim panin Kishon gunah a samkhia hi. Tua ciangin Deborah in Barak kiangah, pai in, bang hang hiam cihleh Topa in na khut sungah Sisera hong piak ni ahi hi. Na mai-ah Topa pai hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin mihing 10000 bangin zui-in Tabor mual panin Barak a paisuk hi. Topa in Barak mai-ah Sisera le a lengte khempeuh a taisak hi. Tua ciangin Sisera a lengtung panin tuakin a khe-in a tai hi. Barak in Haroseth Hagoyim ciang dong a lengte le a galkapte delh a, Sisera galkapte khempeuh namsau tawh kithatin beimang uh a, mi khat zong suakta lo hi. Ahi hangin Sisera, Ken mi Heber zi Jael puanbukah a khe-in a tai hi. Bang hang hiam cihleh Hazor kumpipa Jabin le Ken mi Heber innkuante kilem uh hi. Sisera a dawn dingin Jael hong pusuakin ama kiangah, hong kihei in ka topa aw, kei lamah hong kihei in, lau kei in, a ci hi. Tua ahih ciangin ama puanbukah Sisera hong pai a, tua nu in sualphah puan khat tawh amah na khuh hi. Amah in tua nu kiangah, hong thum ing, dawn ding tui hong pia in, bang hang hiam cihleh ka dangtak hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in bawngnawi koihna savun thawl hongin dawnsakin amah a khuh kik hi. Amah in tua nu kiangah, puanbuk kongah ding inla, mi khatpeuh hong pai-in na kiangah, hih lai-ah mi khatpeuh a om hiam, hong cih leh, om kei na ci in, a ci hi. Ahi hangin Heber zi Jael in puanbuk khetphim khat la a, a khut ah sek khat tawi-in ama kiangah damtakin pai a, a gimluatna hangin ihmu cipin a om laitakin a khetphim in lei a bat dongin a pangah a khensuk hi. Tua ciangin Sisera a si hi. En in, Barak in Sisera hong delh ciangin amah a dawn dingin Jael hong pusuakin ama kiangah, hong pai in, na mizon kong lak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua nu puanbuk sungah amah hong pai hi. Tua lai-ah Sisera a pangah puanbuk khetphim tawh a si-in na om hi. Tua ahih ciangin tua ni-in Israel mite mai-ah Pasian in Kanaan kumpi Jabin nuaisiah hi. Israel mite in Kanaan kumpipa Jabin in a suksiat matengin Kanaan kumpipa Jabin tungah thuak hak semsem uh hi.